quiero decir que nos conocemos desde hace mucho. Ana vivió un tiempo con nosotros en Brasil y después se fue a viajar por el mundo. Ay, qué bueno. Sí, no nos vemos desde entonces. Bueno, te voy a mostrar las habitaciones, entonces. ¿Vamos? Ana, tenés que probar mi hummus de remolacha con crudité de verduras. Parece rico. Entonces, te quedas. ¿De verdad no te pusiste mal? No, chicas, no se preocupen. Es que cuando cruzaron los dedos, me vino una imagen muy fuerte. Era el mismo gesto que hacía con Elena. Pero estoy bien, de verdad. No fue un recuerdo triste. Al contrario, fue un sentimiento lindo. De extrañarla, pero con una sonrisa. Es que me acordé de cuando cantábamos juntas. Y sin darme cuenta, empecé a cantar. ¿Volviste a cantar? No, me salió en ese momento. Pero tal vez es algo que necesitas bien. No, para mí cantar es hablar con Elena. Y no puedo hacerlo delante de otra gente. Para eso ya las tengo a ustedes, que estuvieron geniales, recibieron un montón de likes y comentarios. Sí, y todo gracias a ustedes dos, porque si fuera por mí ni hubiéramos ido a la fiesta. Sí, ya sé. Ah, sí, pero tranquila que nunca te hacemos caso. Ay, gracias, Kiara. Ay, chicas, me encanta esa foto. Ay, ¿se acuerdan? Es del día que me fui a Brasil. ¿Y cómo no me voy a acordar? Lloré un montón. Ese día fue mi primera supercontractura. Sí, me quedé como una semana con el cuello así. ¡Juro! Pero les prometí que iba a volver y cumplí. Y cumpliste. Ahora yo me tengo que ir, pero hasta mañana nada más. Y yo también. Esta mañana. Y yo voy a pensar qué hacer con el mural que me encargó Villalobos. ¡Primo! ¿Qué haces? Y bueno, es la única forma que se me ocurrió para despertarte. No estaba dormido. ¿Ah, no? Estaba pensando en la chica de la voz. ¿Otra vez con eso? Bueno, es que su voz era algo muy especial. No sé cómo explicarlo. Fue como que me noqueó. Yo no sé, solamente a mi primo se le ocurre enamorarse de una voz. Sería